Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Kita lanjutkan pelajaran tafsir kita. Kita awali dengan ayat 75. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid-dini wad-dunya wal akhirah. Fi qawlihi ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalamallahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma 'aqaluhu wa hum ya'lamun. Afatatma'una ayyuhal mu'minun an yu'minu lakum. Afatatma'una apa nuli ngarep-arep sapa sira kabeh ayyuhal mukminuna wae wong-wong mukmin. Ngarep-arep ayyuminu ing yen iman sapa wong-wong iku. Wong-wong iku yakni al-yahudu tegese wong-wong Yahudi. Iman lakum krana sira kabeh. Waqad kana hale temen-temen wis kedaden wis ana fariqun sapa sak kelompok. Maknane fariqun sama dengan thaifatun. Sak kelompok. Sak kelompok minhum saking wong-wong Yahudi mau. Sak kelompok mau sapa ahbaruhum rupane pendeta-pendetane wong-wong Yahudi. Apa kang sliramu kabeh do duwe harapan wong Yahudi do iman mergo mbok dakwahi. Sementara wis kadung kedaden sekelompok masyarakat Yahudi yaiku para pendeta. Iku wis kedaden yasmauna iku padha krungu sapa fariqun krungu kalamallahi ing dawuhe Allah le krungu fit Taurat ing dalam kitab Taurat. Bareng wis krungu summa yuharrifunahu mongko kari-kari mongko suwe-suwe ngowahi sapa mafariqun hu ing kalam Allah. Yuharrifuna ditafsiri dimaknai menjadi yughayyiruna ngowahi. Lengowahi min ba'di ma aqaluhu sa'use oleh mahami sapa mau fariqun hu ing kalam Allah. Aqaluhu fahimuhu mahami wa hum halu utawi mau fariqun ya'lamuna iku padha ngerti sapa mau fariq ngerteni annahum ing sak temene mau fariq muftaruna iku padha gawe gegorohan, gawe kedustaan, gawe kepalsuan. Artine wahai umat Islam kaum mukmin iki dawuhi para sahabat zaman semono dan juga berlaku terus untuk kita. Apa sliramu kabeh duwe kekarepan sakuse sliramu kabeh dakwah terutama dengan wong Yahudi. Terus karepmu Yahudi do masuk Islam kabeh do iman ngono to? Oh, wong Yahudi ra iso mbok cara ngono mergo wis kadung kelakon sekelompok Yahudi yakni pendeta-pendeta mereka. Iku do krungu dawuhe Allah, yakni mereka membaca kitab suci Taurat, mereka mendengarnya, mereka memahaminya, ning terus do diowahi. Lah nek diowahi berarti kitab Taurat sudah tidak lagi asli, sudah dibelokkan. Kalau sudah dibelokkan, mereka kan ngikuti pendeta. Kalau pendetanya belok, mereka pun ikut belok.
Sementara pendeta mereka merubah itu dalam kesengajaan dan tahu bahwa perubahan itu adalah sebuah tindakan kejahatan karena memalsukan kitab suci yang akibatnya masyarakat mereka menjadi tersesat karena ulah mereka. Dengan demikian mereka katakanlah mustahil untuk bisa beriman karena mereka mengikuti pendeta mereka dan sementara pendeta mereka memang nekat untuk menyesatkan. Ayat ini sekilas bisa kita pahami bahwa ini termasuk mengajarkan tentang pengertian tentang peran tokoh agama, tokoh masyarakat. Tokoh agama terutama adalah punya peran penting di masyarakat, di mana tokoh agama bila benar maka masyarakatnya pun jadi benar, dan apabila tokoh agama itu menyimpang maka masyarakat ikut menyimpang. Ini dalilnya. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Wa idza laqu lan nalika ketemu sapa wong-wong Yahudi mau. Tafsirnya mengatakan ai munafiqul Yahudi, wong-wong Yahudi sing do munafik. Ketemu alladzina ing wong-wong amanu kang iman sapa alladzina. Nek do ketemu wong-wong mukmin qalu mongko ngucap sapa mau wong Yahudi sing do munafik mau ngucapake muni amanna. Muni aman. Artine kita percaya. Percaya piye? Ditafsiri dijelaske bi anna Muhammadan nabiyyun wa huwa mubasysyaru bihi fi kitabina. Bi anna Muhammadan mimanake kelawan sak temene si Muhammad nabiyyun iku nabi wa huwa utai Muhammad al-mubasysyaru iku ingkang al-mubasysyaru bihi iku kang tinggo bungahake fi kitabina ing dalam kitab kita. Artinya kalau diuraikan menjadi kami percaya bahwa Muhammad adalah nabi. Dialah yang jadi penyebab kita ini berbahagia. Ketika mereka ketemu orang-orang mukmin, mereka mengatakan beriman. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din wa idza khala diteruskan dengan ila artinya raja'a, kembali. Wa idza khala nalikane bali ba'dhum sapa sebagian wong-wong munafik mau bali ila ba'dhin maring wong munafik wong Yahudi dane qalu mongko ila ba'dhin maring sebagian wong Yahudi liyane qalu mongko ngucap sapa wong Yahudi sing ditemui. Tapi niki diterangake sing dimaksud mereka qalu adalah ru'asa'uhum alladzina lam yunafiqu. Sing do ngomong ku sapa? Ayat asa'uhum tegese pemimpin-pemimpine Yahudi sing do munafik mau. Pemimpin alladzina rupane wong-wong lam munafiqu kang ora munafik sapa? Alladzina. Pemimpin-pemimpin mereka yang tidak munafik, artinya tidak munafik yang apa adanya. Tidak beriman ya kondo tidak beriman. Tapi kalau munafik saja tidak beriman tapi ngaku beriman. Nah, ini yang pemimpin-pemimpin yang jujur dalam arti ngaku apa adanya, ketika tidak beriman ya tetap mengatakan tidak beriman. Yang pemimpin yang tidak beriman tadi yang apa adanya ngomong sama orang-orang munafik tadi, liman amana ngomong maring liman nafaqa ngomong maring wong kang munafik sapa. Di wong sing munafik mau diomong omongane ngene, atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Atuhaddithuna apa ngomongi sapa sira kabeh hum ing wong-wong mukmin ai al-mukminina wong-wong mukmin
Mbok omongi bima kelawan barang fataha kang wis buka Allah sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh. Dengan bahan yaitu yang sudah Allah buka untuk kalian. Maksudnya arrafakum tegese ngenalake, maringi ngerti sapa Allah kum ing sira kabeh. Di Taurat ing dalam kitab Taurat min na'ti Muhammadin tegese sifat-sifate Muhammad. Apa kowe kabeh do ngomongi wong-wong mukmin tentang si Muhammad, tentang yang kamu kenali dalam kitab Taurat yaitu si Muhammad. Liwahajukum akibate liwahajukum kang akibate bakal nuntut sapa mau wong mukmin kum ing sira kabeh likhasimukum kese akibate nuntut sapa wong mukmin kum ing sira kabeh. Len nuntut bihi kelawan barang sembok omongna mau yaiku Muhammad mau. Len nuntut inda rabbikum ing dalem ngarsane pangeran ira kabeh. Len nuntut fil akhirati ing dalem akhirat. Wa yuqimu lan jejegake negakake sapa wong mukmin alaikum ngalahake sira kabeh ijekno al-hujjata ing hujjah ing dalil ing alasane bitar kitibahi sebab oleh orang nganut bareng Muhammad ma'ilmikum sertane oleh padha ngerti bisidhi lawan jujure si Muhammad. Afala taqilun mbok iya duwe akal sapa sira kabeh. Mbok iya duwe kendali sira kabeh. Annahum ing sak temene si wong-wong mukmin yuhajuna iku bakal nuntut sapa wong-wong mukmin kum ing sira kabeh ila haddatsumuhum nalikane ngomongi sapa sira kabeh ing wong-wong mukmin mah. Kowe nek gelem angen-angen, gelem mengendalikan diri, patan tahu. Mongko mesti mantek sapa sira kabeh. Ini terjemahannya wong munafik Yahudi mau nek kepethuk wong-wong mukmin ngakune muni iman. Bareng wis mulai diseneni karo pendeta-pendetane tapi pendeta-pendeta sing ora munafik, sing opanane ngomongin ngene. Kowe ku piye kok do ngomongi wong-wong mukmin tentang Muhammad muni iman ya mongko kowe dha iman kok besok akibatnya kowe dituntut besok di hadapan Tuhan kok iya akal iki kendali. Ini berarti kita bisa memahami terjadi kelucuan. Mereka tidak percaya pada beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kalimatnya ada sedikit pembelaan terhadap beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebuah bahaya. Yang seperti ini yang perlu kita ambil hikmahnya adalah ojo ngantek duwe sifat sing lucu. Nuranine kudu dipraktekke karo dhahire. Nek iman ya iman, percaya ya percaya dilaksanakan, aja namung percaya tapi tidak melaksanakan. Seperti ini pendeta-pendeta ini sedikit banyak percaya tentang Muhammad, tapi mereka tidak percaya pada beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkatnya mereka ulahnya seperti itu sehingga umat Islam ini mengharapkan iman mereka memang kesulitan karena memang mereka dikendalikan oleh pendeta-pendeta mereka. Allah mengingatkan mereka, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Awala ya'lamuna, apa orang ngerti, apa dak yakin sapa wong-wong mau. Anallaha ing sak temene Allah ya'lamu iku danene sapa Allah ma ing barang yusirruna kang rahasiaake sapa wong-wong mau ing ma
wa ma lan danane ing barang yu'alinuna kang ngetingalake sapa wong mau ing maknane yusiruna yukhfuna maknane yu'linuna yudhiruna. Tafsirnya rata tak waca isine mawon bahwa terjemahane apa wong mau ora yakin nek Allah mirsani, Allah pirsa yang mereka rahasiakan maupun yang mereka tampakkan, sehingga mereka berbuat semau. Jadi ngomongke tentang wong Yahudi, tapi kita selaku umat Islam kudu mundur contoh bahwa kita pun harus lebih tahu, lebih waspada tentang bahwa Allah niku ya'lamus sirra wa akhfa. Allah tahu yang kita rahasiakan, bahkan yang lebih rahasia lagi. Sama dengan Allah pun mengetahui apa yang kita tampakkan. Jadi intinya di situ. Jadi satu cerita tentang orang-orang Yahudi jangan ditelan sekedar cerita, tapi kita harus juga bisa mengambil contoh mana yang positif kita ambil positifnya, mana yang negatif kita hindari. Qala ta'ala wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitab wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitab illa amani wa inhum illa yadhunnun. Allah masih menyampaikan tentang perilaku orang-orang Yahudi yang semua ini bagi kita adalah untuk contoh, untuk kita ambil keteladanan tentang sikap-sikap mereka yang tidak baik, agar kita tidak punya sifat-sifat negatif seperti itu. Wa minhum ay al-yahudi wa minal yahudi. Wa minhum lan iku setengah saking bangsa Yahudi. Ummiyuna utawi wong-wong kang buta huruf. Di antara sekian orang-orang Yahudi banyak juga orang-orang yang buta huruf. Ummiyun. Buta huruf ku wong pira? Tafsir mengatakan awammu sumranda, umum berarti wakil. Artinya mayoritas mereka buta huruf, tidak ngerti. Tidak ngerti apa? Nah, terangane la ya'lamuna al-kitab. Tegese buta huruf iku la ya'lamuna, rupane la ya'lamuna orang ngerti sapa mau ummiyun al-kitab ing kitab suci. Maksudnya kitab suci atau Taurat tegese kitab Taurat. Masyarakat umum itu tidak mengenal tentang kitab Taurat. Illa amaniya kejaba ngerteni ing pira-pira harapan, lamunan. Yang mereka kenali hanyalah lamunan. Maksudnya apa? Wong-wong masyarakat luas iku akeh sing ora paham tentang isi kitab suci. Maca bisa mudah, apa maneh memahami isine. Tapi sithik-sithik ana sing dipahami apa? Ya sebuah harapan bahwa berbuat baik mendapatkan pahala masuk surga, berbuat buruk akan mendapatkan dosa masuk neraka. Paling ora iku. Sehingga mereka pun terdorong untuk berbuat baik. Sehingga punya harapan masuk surga. Tetapi ternyata harapan itu kosong. Kenapa? Karena harapan mereka tidak memenuhi syarat, karena sudah terlanjur dibelokkan oleh pemimpin agama mereka. Makanya Allah menyatakan amaniya, harapan. Lah harapan itu dalam tafsir disebut akadzibah, tegese pira-pira kebohongan. Mereka hanya mengenali kebohongan yang ada di dalam kitab-kitab suci yang mereka pelajari. Bukan kebohongan talaqauha kang wis nampa sapa mau masyarakat ummiyun ing akadzib
Lenampa min ru'asaihim saking pemimpin-pemimpin. Fa'tamaduha nuli ngendoli sapa mau ummiyun ha ing kebohongan. Mereka hanya mengenali kebohongan-kebohongan yang dilontarkan oleh pendeta-pendeta mereka. Mereka bergantung pada harapan-harapan mereka yang bohong itu. Sehingga mereka hanya punya harapan-harapan kosong. Rumangsane ngamal soleh, jebule ngamal soleh ra ditampa dening Allah. Mergane tidak sesuai karo aturane Allah. Nah, aturan itu disembunyikan, dibelokkan oleh pendeta-pendeta. Wa inhum illa yadhunnun. Wa inhum in maknanya ma karena dibarengi dengan illa. Wa inhum berkaro wa ma. Wa inhum lan ora ana sapa wong-wong Yahudi mau illa yadhunnuna sesuai namung nyono. Mereka dalam hal si Muhammad mereka hanya anggapan-anggapan belaka. Artinya begini, mereka tidak mengenali Muhammad kecuali hanya sebatas rekayasa yang dibuat oleh para pendeta, yakni dalam kitab suci Taurat itu data-data tentang beliau Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sudah dijelaskan sampai jelas. Namun oleh para pendeta yang nakal-nakal tadi itu sengaja dirubah sehingga yang dikenali oleh masyarakat adalah data yang berubah. Misalnya kalau beliau Rasul itu putih kemerah-merahan misalnya, tapi terus dirubah hitam, itu kan sudah jauh. Kalau rambut beliau adalah sedikit berumbak tapi terus diganti ngecocong, itu kan ya beda. Ketika yang generasi penerusnya sampai ke era beliau Rasul SAW dan ketemu, otomatis tidak percaya. Kenapa? Tidak sesuai dengan penjelasan yang diberikan oleh para pendeta. Ini namanya mereka dibelokkan oleh para pendeta. Ini juga sebuah contoh tentang pentingnya tokoh ulama, tokoh agama, dan tidak kalah pentingnya tentang pentingnya orang yang ngerti. Jangan jadi masyarakat yang bodoh, karena masyarakat bodoh ketika terjadi penyimpangan maka ikut menyimpang. Tapi masyarakat yang pintar ketika terjadi penyimpangan dia tidak ikut menyimpang karena ngerti sumber aslinya. Ini salah satu hikmah yang perlu kita ambil. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna kitaba illa amaniya wa minhum illa yadhunnun. Kemudian satu ayat lagi ancaman dari Allah tentang perilaku mereka. Fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadza min 'indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Fawailun mengkautai wail itu apa? Syiddatu adabin, siksa kamkan, siksaan yang sangat pedih. Iku lil ladzina kang wong yaktubuna kang nulis sapa ladzina alkitab ing kitab suci ditulis bi aidihim kelawan tangan-tangane dhewe. Maksud tangan-tangan dhewe artinya dengan sak karepe dhewe semaunya. Bukan arti tangan itu bukan. Tapi yang dimaksud tangan adalah kemauannya sendiri. Ai mustaliqan min indihi. Tegese mustaliqan, kita mau halit bercampur aduk, dibuat-buat min indihim saking karepe wong-wong. Jadi orang-orang yang menulis kitab suci dengan dorongan nafsunya sehingga kitab suci dirubah-rubah, mereka diancam oleh Allah siksaan yang sangat pedih. Wes
ngowahi kitab suci ditambah tsumma yaquluna nuling ngucap sapa mau alladzina ngucapake muni hadza min indillah ngucapake muni hadza min indillah utawi iki iku saking Allah. Jadi yang palsu dikatakan dari Allah, sebuah kebohongan. Tujuannya liyashtaru bihi tsamanan qalila. Liyashtaru supaya tuku artinya memperoleh bihi kelawan kitab sing palsu mau memperoleh tsamanan ing barang kang ana regane qalilan kang namung sithik. Sing dimaksud adalah minat dunia, tegese dunia. Mereka berani memalsukan kitab suci, merubah kitab suci karena tujuannya agar mendapatkan secuil nikmat dunia. Siapa itu? Saat itu yang dibahas adalah wahumul yahudu. Utawi wong mau adalah bangsa Yahudi. Tindakannya apa? Ghayyaru sifatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghayyaru ngawahi sapa wong Yahudi sifatan Nabi, sifat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di Taurat ing dalam kitab Taurat. Wa ayat ar-rajmi lan ngawahi ayat rajam wa ghairihima lan liyane sifat Nabi maupun ayat rajam. Wa katabuha lan nulis sapa mau kang jasa Yahudi, yakni yang dimaksud adalah pendeta-pendeta yang nakal tadi, dan nulis ala khilafima ing atase ora padha ning barang unzila kang diturunake Allah. Artinya menulis tidak sesuai dengan yang disampaikan oleh Allah, yakni mereka merubah kitab suci. Berani merubah kitab suci dan mengatakan yang dirubah itu disebut dari Allah, memalsukan. Diancam oleh Allah, fawailun lil ladzina yaktubuna kitaba bi aydihim. Dan ditegaskan lagi, fawailul lahum, mongko utawi wail siksaan pedih lahum iku kanggo wong-wong mimma katabat sebab oleh padha nulis aydihim apa tangan-tangane wong mau, karena tindakan mereka menulis semaunya sendiri, merubah-ubah. Kemudian wawailun lahum, wawailun lan siksaan kang pedih iku lahum kanggo wong-wong mau mergo mimma yaksibuna tegese sebab oleh padha nyambut gawe karena kerja mereka diancam neraka siksaan. Mimma yaksibuna apa? Minar risya tegese piro suap. Artinya mereka karena disuap maka mereka mau merubah kitab suci. Ini Allah menceritakan tentang perilaku pendeta-pendeta Yahudi yang nakal-nakal tadi, untuk kita contoh bahwa siapapun yang berani merubah kitab suci Allah kok berani dirubah, maka dia diancam siksaan pedih selama mereka tidak bertaubat. Ini ayatnya, fawailul lahum mimma yaksibun. Inilah yang dapat kami sampaikan. Semoga saja kita dapat mengambil hikmahnya dengan iringan doa. Ja'alanallahu wa iyyakum minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsanah. Ulaikal ladzina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.